A pau ihola ta ʻiʻo pipi i ʻotiʻoti ʻia, a ta ʻakatai pilau i ka poʻepoʻe ʻia, a laila ua hoʻotomo ʻia hoʻi i loko o ta ipu hao a tia manawa, a no laila, a kute ʻia aku ana tia a sugar meat nei a hiki i ka wā e paila ai a moʻa. A ʻo ia wale nō ta hana. ʻEā, ʻotiʻoti wale ta ʻiʻo, a laila, tomo i loko o ta ipu hao, ka toiu, a me ta ʻakatai pilau i poʻepoʻe ʻia. ʻO ia wale iho nō. A wiliwili aku nō hoʻi ʻoe a hui. Hui ta ʻakatai pilau, ka toiu, a me ta ʻiʻo, a laila, pani a paʻa. A waiho wale aku nō iā ia nāna nō kute iā ia iho a moʻa. Huh. Te paila nei ka sugar meat. A ala nō hoʻi te honi aku. Like nō tona ala e holo mai nei me ta ala o ka sugar meat a Tūtū Mililani. No laila, ʻo tāu hana ea, te paila a ʻo ia ka wiliwili wale nō a hui, ʻea, i moʻa ta ʻiʻo a pau loa, ʻaʻale kahi ʻiʻo a palupalu, kahi ʻiʻo uaua. Mamake ʻoe nā ʻiʻo a pau loa palupalu. Te ʻai aku a he momoni wale aku nō hoʻi ka hopena. Aloha hou kākou. A eia nō te hoʻowali aku nei i ka poi e aha e e ʻono ai kahi sugar meat i kute ʻia aku nei a me kahi poi palaoa hoʻi. A hiki nō te ʻai ʻia tia poʻe mau mea pau loa me ka sugar meat. A no laila, no tia wā hoʻi o kākou e ola nei no ka maʻi ahulau, a ʻo ia nō kēia hana. A ua mea Tahi wale ʻia aku nei ta ʻete poi i loko nei mai ta ʻete hele pololei me ta hoʻopā ʻole aku o toʻu lima. A no laila, a ʻano paʻa, ʻeā, kēia poi nei, a mamake wau e aha e hoʻowali aku me ta wai. A ʻo kekahi mea ta hoʻowali ʻana i ta poi me ta lima, inā he lima wai tou, a ʻawaʻawa kote ta poi. A inā he lima paʻa tou, wai ʻole, a tou, a ʻo ia ka mea e paʻa mau ai kēlā toʻetoʻe o ka poi. A ma muli o toʻu lima he lima wai, a ʻaʻole wau mamake i hoʻopā aku i ka poi talo. A no ka poi palaoa, ua kūpono. A no ka mea, ʻo ia nō ka mea nāna i hōʻawaʻawa koke i ka poi. A ninini aku kahi wai liʻiliʻi wale nō, a laila hoʻowali. A ke hoʻowali nei wau me ka puna. ʻO ka tumu a to kākou poʻe mea tupuna, to lākou wā, ua hoʻohana lākou i to lākou lima. Akā, ʻo wau, hoʻowali ana wau me ka puna i kēia manawa, a no ka mea, ʻaʻole naʻu ana e ʻai i kēia poi, a e hānai ʻia ana kēia poi nei i ka ʻohana, a no laila, ʻaʻole wau mamake e hoʻopā aku a toʻu lima i ka poi, a ʻo ia wale nō, inā na toʻu ʻohana e ʻai, a hoʻowali ʻia nō me ka lima. A ʻo kekahi mea hoʻi no tia ʻano poini a kākou e kūʻai nei mai ka hale kūʻai mai, hā, ua wali mua nō, ʻaʻale pāhoa, te pāhoa a pono nō ka mākala o ka lima. Ia ʻano poi nei, a ua heheʻe mua nō. A i loko nō o ka heheʻe, a hoʻoheheʻe hou ʻia aku. A hoʻoheheʻe hou ʻia aku, a Maikaʻi nō hoʻi te moni aku, ʻeā? A ʻo ia mau paʻa nō, a no laila hoʻotomo hou aku ana wau i wai liʻiliʻi. Hala mai ʻoukou e ka poʻe ʻai a poi paʻa, a ʻo wau, a ʻai wau ka poi, a maikaʻi nō ka wali, a i ʻono nō hoʻi te moni aku. ʻO ia nō ka tumu i hoʻowali ʻia nei ka poi me ka puna. A moʻa maila kahi suka meat. Huh! Honi wale aku no kahi. Hmm. Ka ʻala. Moni moni tuha wale aku. Nānā mai ʻoukou i ka suka meat. Hmm. Ua moʻa kahi suka meat. A hele mai paʻina. Ea, mai paʻina me ka mānaleo. ʻAi suka meat me ka poi palaoa. A mahalo nui iā ʻoukou ka nānā mai a i kahi mānaleo a me. Ka kute pū ʻana mai me kahi mānaleo, a eia nō kākou i ka hopena o kahi sugar meat, ua moʻa maila, a he ʻai wale aku nō. Hmm. Oh! ʻOno kā hoʻi! A hui hou aku nō kākou. Aloha! ʻAina.